Israeli tanks and troops, backed by air and sea bombardment, crossed into Lebanon before dawn. The aim of the invasion was to stop attacks into Israel. The Rebbe said uh, you, you went into Lebanon in self-defense uh, because there was terrorism emanating from Lebanese territory. Palestinian guerrillas struck at the northern Israeli town of Maalot. Of the 100 children held hostage by the guerrillas, 20 died and 70 were injured in the shootout with Israeli troops. You're also in a state of hostility with, with Syria, and if need be, if you have to continue going forward even into Syrian territory, then, then, then you should do it. And Israel should do it. It's Israel's right. You're, you're protecting Eretz Israel, you're protecting Jews. ווען ס'האט זיך אנגעהויבן דער ענין פון לבנון, איז געווען א צוגעגרייטע תוכנית, וואס וועגן דער תוכנית האבן געוואוסט אומות העולם. President Reagan, in a letter, urged Begin to keep a cool head and not let the fighting spread. Begin replied that he hoped that President Reagan understood Israel's position to destroy the PLO military force in Lebanon once and for all. בשעת מ'וועט דאס ניט דורכפירן, וועט מען דאך זען אויף וויפיל אידן האבן מורא, אבער אדער בלשונם אויף וויפיל אידן זיינען פיין און ווילן ניט זיין קיין מתחילים, אפילו אין מלחמת מגן, ניט מלחמת מגן אויף כיבוש ארצות, מלחמת מגן פון הצר הצורר בארצכם. It was a bomb before the bus, and they shooting uh, from the back. הייתה מלחמה מאוד מאוד מיוחדת במינה, מלחמה שבה כוחות צבא הגנה לישראל הגיעו עד לביירות ועד בכלל. 6,000 Palestinian fighters have been trapped. So have thousands of civilians. On June the 11th, Israeli armor reached the outskirts of Beirut itself. There it rested as political argument in Israel took over. איצטער שטייט מען דאך דארט אין א מצב מיוחד, אין א ספעציעלן מצב, וואס מען דארף ביישטיין דעם נסיון וואס האט שוין געטראפן און מ'איז רחמנא ליצלן דורכגעפאלן דריי מאל ביז איצטער, אדער פיר מאל, אז די מומחים לביטחון, די אנשי צבא, האבן געזאגט מיט קלארע ווערטער אז מען דארף גיין און משלים זיין דאס וואס מען האט אנגעהויבן, און אזוי זאגן זיי נאך נאך מיט נאך מער שטארקייט אויכעט איצטער. הרבי אמר לי, בסופו של דבר נלחמים כאן בטרוריסטים, ברוצחים, שבאים להרוג, והציווי שלנו הוא להקדים. ס'הייבט זיך אן מיט צדק און מיט יושר און מיט אלע זאכן, און אליין זאגט מען אז בשעת ס'רעדט זיך וועגן פיקוח נפש און PLO זענען זיי נישט שייכות צו צדק ויושר. מיט וואס האט מען זיך פארנומען? אנאנדערשיקן בריוו און ראיות און הוכחות און שקלא וטריא'ס ראיות אז PLO זענען נישט קיין פיינע מענטשן. ס'איז ניטא קיין פרא אדם וואס גלייבט דארף האבן אויף דאס ראיות. PLO forces were scattered among the civilian urban population on the living shield principle advocated by their Soviet advisors. International criticism of the Israeli occupation has not eased up. The inherent right of self-defense. Two-thirds of the United Nations boycotted Prime Minister Begin's defense of the Lebanon invasion. President Reagan said today he's lost patience with the continuing bloodshed in Lebanon before another shaky ceasefire that went into effect. האט מען געהאפט אז דער וואס דארף דאס דורכפירן בפשטות ובפשיטות וועט זיך ניט רעכענען מיט דער דעת פון די מוגי לב פון די פחדנים, אפילו ווען זיי ווערן אנגערופן א פאליטיקער אדער א מיניסטער וכיוצא בזה, בשעת באמת דאס קלאר אז דאס איז נוגע צו פיקוח נפש פון א כמה וכמה פון אידן בפועל. PLO withstood a hesitant Israeli assault for over two months. The Begin government insists all of the PLO leave Beirut and that not even a symbolic presence remain in the city. אין תבונה רבה, הוא אמר, בזה שמנהלים את המלחמה ומותירים מאחור פתח פתוח. שמי שאתה מנהל נגדו את המלחמה, אתה מותיר לו את הפתח לברוח ולהיעלם ולחזור אחר כך במשנה כוח כדי לפגוע בך. והם גלו לתוניס. וערפאת גלה יחד עם אנשיו לתוניס והקים שם את המפקדה שלו. הכל יודעים אז אפילו זיי וועלן ארויסגיין בעירום ובחוסר כל איז גלייך אנקומענדיג אין איינע פון די מדינות וועלן זיי האבן אלע לבושים מיט אלע שיך מיט אלע כלים מיט אלע כלי נשק סיי כלי נשק קל סיי כלי נשק כבד. במילא האט אין דערויף קיין זאך נישט געווינען. Israel is very fragile, very touchy from pressures they put on her politically from outside. So what I understand from the rabbi is to stand against all those pressures. ווען א מומחה אין ענייני ביטחון, וואס דאס איז די אנשי צבא, זאגן אז אזוי דארף מען זיך פירן, ווערט דאס אן אנווייזונג פון שלחן ערוך, אן אנווייזונג פון דעם אייבערשטן, דאס איז די אמת'ע וועג צו אן אמת'ן שלום, און צו נאך ביז וואנעט דער שלום וועט ווערן במילואו, האט מען שוין דעם ושכבתם ואין מחריד. We need something more spiritual to hold you in line. And for me it was the rabbi meeting. לפי זיכרוני הפגישה ארכה כשעתיים. עסקנו במלחמת לבנון, ואני חושב שהיה לו חזון גדול. והוא לא נטש את החזון אפילו לרגע. א זאך וואס טוט וויי, האט מען קיין ברירה ניט, מוז מען א געשריי טאן. ער ווייס אז ער וועט שרייען וועט דער ווייטאג ניט קלענער ווערן, אבער ניט ער שרייט מצד השכל, ער שרייט דערפאר וואס ס'טוט וויי. דא איז דא על כל פנים עפעס וואס א האפנונג אז מ'וועט שרייען נאכאמאל און נאכאמאל, און ניט נאר מאחורי הפרגוד, נאר מען זעט אז מען שעמט זיך ניט און מען שרייט עס, און אפשר וועט עס סוף כל סוף דערנעמען און מ'וועט איינשטעלן בלשון המדינה פריאריטיס, אז צום אלעם ערשטן דארף מען פארזארגן ביטחון פון די הדרים עליה פון די אידן און ניט אידן וואס געפינען זיך אין ארץ הקודש, און באזארגן דאס אין דער אויכעט אין דרך הטבע לכל לראש. מצד דעם בטחון דעם אייבערשטן וואס שומר ישראל לא ינום ולא ישן.